bomu. Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oui, mon frère Pedro Hassan, longue vie à toi, mon frère. Watukufu wa Jamalif, partagez le direct. Wakati ikao, comme d'habitude, haina troisième jour, nde ridjo do aborder ze sujets za ho wadzadze hatru, nana ze sujets za he mazababi, nana ze sujets za ho wanashe hatru. Wa alaikum salam, Mama Nizar. Watukufu, sujet mbili ikao ridjo uzamba pvanu, ili Mnyezi Mungu yarinike taufik, ze ndrongoo zinu zichange, ha ukaya ngamuamini ya ukaya ngazichangeo. Ngamuamini ya ukaya ngazichangeo. Ha ukaya ngasi harumwa mabangwe, wadzadze hatru wendji, wazee hatru wendji, watsuka unikwa mastehi wo malahoni, wakaurongoza nayo malahoni, washukuriyao ha sababu ya Mnyezi Mungu. Watukufu wa Jamalif, wa alaikum salam, Mama Zubeiri Mila. Namdjiye ha windji, ngeridjwao hwandisa uvuriza, hweleza, hwamba eza kaubidi rambe, ha ukaya si hwamba eza bidi rambe. Si wonkoza, si weleza, e sujet heli raeleziwa. Si kari inventer, si kari endjeza. Ho endjeza, ndo ukaya rimnikeni conseil. Wa Jamalifu ikao ngamnidungao, wa Komori wa baraka, nana wa Maore wa baraka. Mnyezi Mungu namhafadhwini, yadjaanliye usiku wa djana nano usiku wa leo, uke usiku wa baraka. Wa alaikum salam, Kamla Damour. Ngamombo Mnyezi Mungu kaya mbitsi shuhuli ndjema na vacances ndjema raore famille ho Komori, insha Allah. Mriredjei wa nono handza he Rabbal Alamin. Wa alaikum salam, Tashrifa Misbah. Watukufu, ze salamu satsivia na mdoni djibulia ze salamu. Watukufu, ze sujets zahangu, comme d'habitude, ngamzambo rahana djandisa ye message, nimwambiyeni ya ukaya, ze sujets nilo nazo, ye sujet ye ndzima ya mwananyasi, mdjeni, Mngazidja, yalola mwanamshe, ikao wotsi wa mdji mdzima. Hafanya tout pour twanike mdrumshe wahe kartasi. Wayenshi, ngwayenshio, wazaya wana. Ye mwanamshe woyi, wa alaikum salam Sula. Ye mwanamshe woyi, haka urende mdrume wahe nayi, hamrengeya mdru wahe wa à l'époque, mo mdjini, ikao ye mdrume, yedo djuha 5 heures du matin, yo amba ngondo hazini, o wakati yendao hazini, ula ndo wakati ye motro mo mdjini, hahe mdrumshe wahe, Yeke mwanamme handjiya harumwa e bisi, wo ndo wakati ye motrola yadjiya o dahoni. Ula ndo wakati ye motrola yendo pvo trasi, hende hafanya izo ikao ndo yaonao maswilaha. Watukufu wa Jamalifu, wa alaikum salam la Belzali. Ndo umwambiyani ya ukaya, ngaridjo uzamba, wakati ikao ndrongoo hama ndizo, ngazidjiriyo hunu manga, ngazifanyisha hunu Farantsa, za urendana nayi ho malahoni, eke wandru waume wende muhazini. Yapvo ngaridjo ko hudja, rizambe, riziwonese, rizilani, owazifanya waziye. Ye mavala he wo midjini, warentsi horenda owandru waume wadjeni, nayi, ba uwo tsi ubinadamu. Ngaridjo dja releze, e mwanamme hadjuwadje, wakati ikao, e shababi woyi, yo nde henda ho dahoni hahe, bwana, e mwanamme woyi, 5 heures à 6 heures du matin, wakati ikao ye mdrumme ngondo hazini. Ye zile yamwambiya ndo, ola nde mdrumshe nde yamwambiya ndo hudja eke mdrumme hangu, ngwendo hazini ndo pvirana naye. Eza kautsonge mdrumme yazidjuwe hindru, ya Latwif, ngaridjo uzamba rizilani. Haukaya ngapvo wanadamu wadjihantsi ukaya hazi yahawo ndiyo, wado remeya wandru, wado rongowa ndrwasha wandru, wado ndjo malahoni ha wandru, wakati ikao ye mdrumme hende hazini. Ngaridjo udja harumwa e sujet. Ye sujet ya pvili, yinu ndola ya mdru ikao hatumu ndaye ne mdrumshe. Ye nde yanike mdrumshe wahe kartasi. Watumu wasi Komori wende wafanye ada. Waelewana ya ukaya ngarilolanao. Sisi mdji mdzima. Ye mwanamme tsi mdji mdzima ndaye ne mdrumshe. Sha ngarilolanao, wende watimizi miadi ye mali iwakele ntsi zedje walele wana. Hauka wanu wafikiri, kwadjafikiri sana ndrongoo djina. Hauka wanaume wendji, oliyo ya ufanya ndola, hawanda, ndawo wandru washe hawo watuma, ba ike wadjeni, ohenda ngwao ndo walolo mdjini. Ngamwendo na lolo mdjini, e mwanamme we haone ya ukaya, ngulolo mdzadze ho wana wahe, ba ike ye mdjeni, ba ze mali ne dhahabu, ngazidjo wakala ntsiza. Iyo fikira ndjema halisi, eza djiri hindri, e mwanamshe we ho dja manga, kadja dja manga hale. Hadja manga ila 2016. Hadja hundru mdrumme wa mahaba na nyandzo. Mdrumme ikao hamwandza hamwandziza. Hashindi hamnika kartasi. Wahantsi miadi ya ukaya ngudjo henda yamlole he ada na utsi mdji mdzima. Wadjiprépare wasi Komori. Hosi ha Komori wafanya ila ada. Ye dhahabu irengwa neze mali. Hasi ne famiyi yahe mwanamshe wamba ukaya si nde rahupveha manga. Subhanallah. Ngaridjo udja rizambe rizilani. Wanadamu wadole wa ya ukaya. Ngodjo djuwa urenge dhahabu yahe manga. Utswe zindji. Ye dhahabu yo ihise. Ye mali yo ihise. Ye shuhuli ifanyishiha. Sha bwana harusi ngwandzo yarentse mdrumshe. Na we mdrumshe katsa mfotifu. Ngaridjo dja releze ili rizilani. Zitsidjo fanyishiha tsena wandza ya Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalifu. Mnyezi Mungu namdjazeni heri, yamtukuzeni, Wakomori wa baraka, Wamaore wa baraka, wanashe hangu, wadzadze hangu. Ze sujet zangu ndizo ngamdjo kauzi aborder. Ranye djazi aborder, ngamfikiri ukaya ngamnangalia upia ngamwonao ze sura za hangu. Mimi na nyile ikao ngizo nkuu, mimi na ndevu tsazina. Sha ngamdjo ya ukaya ze sura zangu izo, mdru ngurambao ukaya mi tsi mvura bangi. Mdru ngurambao ukaya mi tsi mshamfu. Mdru ngurambao ukaya mimi tsi mwanadamu rate. Mdru ngurambao ukaya mi tsi hundru radhi, hauka tsi hundru radhi. Hauka mdzadze hangu kadohe harumwa réseaux sociaux. Mdzadze hangu, Mnyezi Mungu hamnika hikima, na roho yo handzo wanadamu wontsi pia. Na haina bani ha twilamu, hau mhuu wa twilamu, yapara matwilamu le dzina matwilamu kaka content, yo hamba nipare mama. C'est-à-dire matwilamu ngena besoin ya uparwa mdzadze. Wakati ikao hazaya. Ba ike mdru bani hahe. Ba hata yeye hasubuti hambia Kiki de la République, uka ndo nipara mama. Na kadjadjo shinda yamzaye. Sha yo u accepter wo udzadze. Ye mdzadze yazaya. Usiku wa djana tsi nde ziwa 100%. Ni woyi mdzadze wa 70 ans. Ikao mdjuliani hahe le dzina la Alawiya. Handeya, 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 hade Komori, hade Erdaras. Pvanu mi pvika hundeya sérieux. Sha ho tsanganya. Erdarasa, utsanganye no Wakomori wadeye wotsi ubinadamu. Ngamdjo rudi nuhambe kali. Mimi unangalia unuonao pvanu, mi tsi sawa ne mwana ahu mwanamme. Hata, hauka ngaona mwana mdru mduhazi, wo kukubali ka we mdru mduhazi. Ngaona mwana mdru mduhazi kao hasuku. Hatria oxygène. Otso mwona dja mdru nguono mdru mvura bange. Mdru nguono mwanadamu ikao, yeye hazahe unwa bière, hazahe unwa whisky, na mitiramu, rangu wakati nazalihaniha, hobasha, hata ndjemanga, kapvatsi shababi Komori na hunu Farantsa, mdzima djo paro djo sutambe tiramu haparo patsiza mdru msingi yadje yavure. Izo pia mahaba yahangu na mdzadze hangu yatsidjofa ha crise. Kapvatsi mdru Komori na hunu manga, yadjo paro djo sutambe tiramu, paro huona hunu bière, hunu djao. Haukaya ntsuhandza mdzadze hangu yafe ha crise. Tsizalwa, ngamdongo buwe manyo hangu ndo yaona. Emanyo hangu wayo katsina hata mna rature, yadjo hamba ukaya, weyi mdru mvura msi. Hata, hundeya, hunsafihi, sha kukaradhi wadondeya mimi, ndawena owandru waho wako husutene, ne warantsi, owangazidja no wandzuwani, ne wamwali, ho wadeya, bwana uya mdru ahukana baraka. Haukaya ndjadjo subuti nuhudeye. Kukaradhi wandeya mimi wa miche. Warantsi, owangazidja no wandzuwani no wamwali, ba wao kwadjaruma mdru. Wandeya mimi, ba mimi ça va. Unike madzina yontsi pia udjoka unika harumwa ze sura zahangu. Sha ze sura zahangu tsa zinu ngoziono bo mdzadze Alawiya. Ntsina humanquer respect. Hauka ngamdjokaya, ikaubidi wewe urambo ukaya we mdzadze wazaya, we mdru mdru hazana mmatwiramu, ngamrudi nuwambiye. Wewe mhuu wa mama hangu. Haukaya mama hangu kadjalemewa ze sura ya. Izo ndjo kwandza nuhambiye mdru ahukana baraka. Ndeye mimi ba ça va. Urentsi ye Ngazidja ne Ndzuwani ne Mwali hotso wadeya bo Alawiya. Karadhi. Beka wena correction ngodjo unicorriger, ambiye mwanaho yabuwe hanyo wandru waone manywa. Wende mwanaho mwanamme ikao ndo ndjo djuwa nimwadresse message. Sha mwa ntsi mbili ngodeyo, ngodeyo, c'est vrai, murongowa nayi. Ewe we ngowendo. Mnyezi Mungu hahupveha helilo, kutsufikiri le kaburi laho. Kutsufikiri maudu yaho. Kutsufikiri ziadhabu za kabrini. Haukaya haini mwanadamu yarenge dunia, yairenda, hau yatsongorongo wanadamu yo watsuna na uwadeya, na ushuhuliha na udjibiwa. Wanadamu wafiyao mo barini, wallahi na Mnyezi Mungu. Hasara ihukala ntsiza wakati kao, Mnyezi Mungu yo hutamani ngudjomba ya laitani kuntu turaba. Mnyezi Mungu tsika mwanadamu wa pewu sha ngamdjitso ya Latwif. Ngamhambiyo mdzadze Alawiya mtukufu. Riya Mnyezi Mungu yeka ngwedeyo wandru ndeye mimi wa miche. Ndeya twiramu. Rantsi wa Ngazidja. Rantsi wa Ndzuwani. Rantsi wa Mwali. Rantsi wa Maore. Ba hata wa Maore ngowadeyo. Yo nde message yahangu. Mimi tsika ntsi pvanu. Ntsina uhudeya ukaya tsinikwa malezi. Tsilelwa. Mdzadze Turamu yo harumwa réseaux sociaux, wandru wadjo ona uka wende ulo mdru mdru hazi wewe. Nayo handza wandru wampare mdzadze mama. Wewe wo parwa mama hudjo hausiu. S'il vous plaît, nangali wangalie ne mwanaho ze sura ya. Wangalie mwanadamu ikao yatsona hata problème ya husu bange na uvura msi na unwa bière. Hauka izo nde ze ndrongoo ikao zo ulatsa ankili ndjaparo zifanya. Mnyezi Mungu na uhifadhi, yahurengeze ankili bo mdzadze Alawiya, insha Allah. Haukaya ye dunia ngendao mbiyo. Motro mtiti wa maha 10 hufa, motro mtiti wa mwaha yo hufa, motro wa maha 18 yo hufa, nana maha 20 yo hufa, nana maha 30 yo hufa, nana maha 50 yo hufa, nana 70 ans ikao yendo loni yo mwanadamu yo hufa. Utsidjinike twamaya ba hata wewe kahukantsi ngorongo ngoramba ukaya kutsuona. Ngawe djau, s'il vous plaît. Pense. Ngamhutafadhali pense. Okantsi harumwa ze mimbari kaubidi wandru wahweleze. Ya uka eka hukantsi hata matso kutsushinda wayabuwa. Ngofanyo djau ya Latwif. Pense Mnyezi Mngu urentsi zidwaziyi. Pense Mnyezi Mngu urentsi hodeya. Pense Mnyezi Mngu weshelee omwiso waho bo. Mdzadze hangu Alawiya. Hauka bo namba mdzadze hangu kuna ukiri. Pense, s'il vous plaît. Yesheleya. Ziya ho pvuwa sheo. Ziya ho deya. Ziya ho tsuna ya Latwif. Riya Mnyezi Mngu. Tu m'as insulté usiku wa djana, hundeya, hundeya. Kudja nsaza, mais je suis là. Ngami pvanu ngamina muo. Ngamina ze nvu zahangu. Ngamdjo hambia hewe. Mwanadamu kadjo esheleyo hufa. Ngedjo mkinisha pvo utso uswali hudiwaza hufa bo mdzadze wa baraka. Kuyesheleya. Ba mdru ikao ngofanye keli nunge utsahe urambuwe commentaire, ikao bidi uka harumwa mwangu wa shahada. Sha ngedja kao bidi ukentsi djuma udeyo wa Komori na usafihu wa Komori na udeyo na hamba na mfo mo barini na mwangamiye mo barini, Mnyezi Mngu na mwangamizeni. Finalement ngawe na mna groupe wa adresse za kipirate wakantsi yapvo ngwatsunao ngwadeyao ya Latwif. Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema sha wallah. Tsihusamihi. Ntsina hata problème dami nawe. Haukaya ngam amini haukaya kutsupvendza. Iyo hasara. Kutsuloleya. Kutsufikiri ridjo kahwenda. Sha ho handza he Rabbal Alamin. Mimi tsihusamihi. Hasibabu ya Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu nahunike courage. Henu siku udjo udjwa undeye bo Alawiya. Uni insulte. Sha wallahi kuna uhundra mwanamshe. Yapvo harumwa efamiyi yahangu, wala mdzadze hangu wadjuhe pvanu wahudjibu, wakati kangwarambo ya ukaya mwanadamu yo udjwa uka aka perturbé, hadoreme wakotsi na yadopvuwa wandru, yadodiya wandru. Mnyezi Mngu nahifadhwi wa Maore, yahifadhwi wa Ngazidja, nano wa Ndzuwani, nano wa Mwali, yarengeze ze roho zahatru liko wanadamu wadweshelezana ndjema. Watukufu, rahana djadja harumwa ze sujet zahangu, ba ntsoka pvira mrefu be video ya djana, yo tsitsunwa, yo spécial Tiramu, handeya hata, hantsunu hata, hanika zifeli, o, efeli yahe hanyo hangu ndrongo wao ba hamba ngamina efeli, ngami kairi ba haini heli ndjoka urumwa ngamdjo henda. Ye mdzadze Hamada wakabidi uka harumwa mwangu wa shahada. Welewe, ukaya Mnyezi Mngu yariumba. Wewe ngawe harumwa mwangu wa shahada raha nami, haukaya we mdru mduhazi raha nami. Ikaubidi uloleya ukaya mdru mduhazi mlango wa hufa, mdru mduhazi mlango wa kiyama. Ikaubidi uloleye utsahe tauba raha Mnyezi Mngu djahutamani. Ngawe yapvo ngofedhehi, ngodjipviwa pvwa Komori wafiyao mo barini. Ngodjipviwa pvwa Komori wangamiyao mo barini. Ngodjipviwa ngorideyo, Mnyezi Mngu narinike taufiki. Ho handza he Rabbal Alamin. Mwanama Comores, pays de Comores, conférence sur le manga gasimango walo Comores kwatsu ressentir. Douleur zilo Comores, on s'en bat les couilles. L'importance que nous qui sommes en France, qu'on vive en paix et tranquille, de saida ze famille zahatru. Wa Komori watukufu, rahana djadja harumwa emahadisi yahangu. Usiku wa djana juzi tsifanya message tsimonesa ni 4000 euros zahe mdjomba yapara bwana harusi, yambia bwana harusi ya ukaya, ye mwana woyi, ye mwanamshe hangu, uziro yalo nuwo, untsi uziro wahaho. Naye katsu hudja ngwandzo twalaka. Wo mdjomba ya demande twalaka. Comores, pays de conférence, mi hu respecte ngandjo hu bloquer. Ok? Les problèmes qui sont aux Comores, izo zaho walo Comores. Walo Comores wasiwa, kwatsuishiya, kwatsuona. Ngwaendao harumwa ze conseil monothéique. Ngwaendao harumwa ze ndrongo zontsi piya, ils s'en bat les couilles de nous. Kwadja hafili hana Azali, haukaya owa Komori, kwadja zweya wadolelwa ni gouvernement, owadzadze hatru warilele ha taabu na mashaka, ha souffrance pvwatsina daula. Halafu, ziya mkana baraka ba mi hustehi, sinon ngamdjo hu bloquer. Ndjadjo kantsi pvanu nifanye siasa wakati kauketsina rendement. Azali ngondo iho yandzao ngundjo harumwa midji yahatru, Wakomori wafili hana maele, Wakomori wafili hana mila, Wakomori wafili hana makonseri, kwatsina besoin ya ma Azali na ma Azali. Je suis pas là pour dire Azali, Azali. Nabaki yapvo hata 2030, ya dhulumu yentsi Mnyezi Mngu djende ya mjuje, ye makati djo mtamani. Sha tsina ukantsi pvanu be, Azali, Azali ni walo Komori, kwatsina hata haja naye, kwatsu hafili, kwatsu cause, kwatsu le santé. Désolé mon frère. Ye bwana ola ye mdjomba, hanipara juzi, hende hanika 4000 euros, ikao ngamdjuwao ye 4000 euros iyo, tsiwonesa pvanu ye video naifanya juzi, hanambia ngudjo kaunika ye 1000 euros ye dimanche. Hanika ye 1000 euros ngaminiyo. Yo hawonesa ukaya ngaruhundrao ze natija. Ye ma faibles ngardjo wawaniliya. Wanashe watru walo harumwa taabu ngardjo wawaniliya. Wadzadze watru walo harumwa taabu ngardjo wawaniliya. Nane ze ndo nayi ngardjo uzamba tsi couple basi. Wakomori. Ye mapesa tsanu. Ye mapesa tsanu. Inu 1000 euros. 200, 200. 2000. 3000. 4000. 5000. 5000. Ye mapesa tsayanu. Riwana, rishemeza, ya bwana harusi, yalo harumwa taabu, yalola mdrumshe wahe, yatsukana kartasi, bwana harusi yatsukana kartasi, yambali ya wende msiruni, wayenshi, ye mdrumshe, yaka mdziro, yasa pvale mdrumshe baada nge mdziro, ye mwanamme nda tsaha mwandzani wahe, ili yareconnaisse mwana ola. Wala wapvala, ye mwanamme, ye mwanamshe ambia bwana harusi uka ngwandzo aseza ye Marseille. Finalement, bwana harusi haraye. Hamwambia mwandzo naone famille yahangu. Bwana harusi amfanye billet hasihi. Hosiha hunu Marseille, hamwambia ye mdrumme wahe, baada mdrumme hampara hata kadjaka udjusa, hapare mdrumme hamba ukaya ntsina uredjeyi ho msiruni, ngambaki damina, mdjomba hangu ne famille. Ye mdrumme hashanga amba, ça veut dire quoi? Tsi hale kawadjapvira quelques jours, ola mdjomba hapare mdrumme, badala ya utsaha solution, hamwambie mdrumme ya ukaya, ye mwana mwanamshe hangu kana hudja. Na wewe mfunguwe. Ba hata mwana ulo mbani hari we tsi waho. Baada hambe mwana tsi wahe, rimwambia bwana harusi, mdjomba ya ukaya, ngarandzo 5000 euros bwana harusi, yatowe avance yanika ula djoka udéclarer mwana, baada hambe mwana tsi wahe. Ya ngarandzo 5000 euros ya déclarer mwana uwo. Rimnika miadi ya ukaya ye djumwa ya juzi ngardjo mwafishe mdjomba uwo, eka kadjatowe mapesa. Ye mapesa tsayanu. 5000 euros. Montsi, montsi, mbili, ndraru, nne, tsanu. Mdjomba haka uritimiziza ye 1000 euros ila djana dimanche. Yaka ubale 1000 euros yadje. Dje itimwe 5000 euros. Yapvo mimi ngamuamini ya ukaya Mnyezi Mngu nguriniko taufiki. Mnyezi Mngu ngurikubaliyo ze haja zahatru. Izo nambao ngapvwadjirihani hao solution. Ya utsi mapesa ya mahari, no. Ya u mapesa déclarer mwana na bibi harusi na mdjomba wamba ukaya mwana we tsi waho. Na bwana harusi ngudjoka wo wahe. Ha ukaya ngudjuwe makati ya mlola ne makati ya mbala hwenda zahe. Alhamdulillahi, tsa inu 5000 euros. Mdjomba hanere yayo na hadofikiri uka weyo nipara narenge ndjoka uka muhara. Jamais. Ndjadjo paro ndjoka muhara. Tsende tsirenge mapesa tsanu, ngadjo wasuli bwana harusi, inu ndo ushahidi ne. Na kadza djono nseba, ke mapesa yadje. Howana ne zembi zidjiro owadzadze hatru. Howana zembi zidjiro wanashe hatru. Howana zembi zidjiro emazababi. Howana zembi zidjiro wazee wahatru. Ngaridjo uzamba. Wallah, karina uziya. Watukufu, raha ne djadja harumwa message yahangu. Merci, Kamla d'amour. Raha ne djadja harumwa message yahangu, ngamlance message. Apvasa rizambao actuellement. Ye ma jeux vieux wendji ngwao Komori. Raha ne djadja harumwa ze sujet. Nanyi ngamdjuao heli ye billet iliyo bo wa Komori ma jeux vieux. O wanadamu wendji watsuna besoin ya usa Komori, wao ngwao mbapvi titi, wandru wala watsongo wana, walo harumwa madamano. Ne ma jeux vieux wendji nde wasiha walo Komori wafanyao ze mashuhuli. Walo Komori wafanyao ze mashuhuli. Na mkera dhinyi wa Komori. Mdjuhe mkokonyo ndzima. Silo hunu Farantsa. Ba walo Komori, ye mana watso uyelewa ye crise ilo Komori, nyi ma jeux vieux ngamwendao mpihe maele ne mahombe, wandru ngwalao ne crise ngiyo. Mimi Turamu ndjakubali ke wa Komori ngwa ressenteo douleur na taabu na dictature. Ha ukaya ngwawo iho pvwenda stari ngwaendao ha windji, mmono mwananyasi Taïs. Taïk, c'est ça. Ikao hasihi Komori, harengwa ndro, alhamdulillah. Ye wa kweli, ba alhamdulillah, il est vraiment, mashallah. Ye mwanadamu wa kweli Taïk. Sha mmono hele wa Komori wadjaze stade. Mmono heli wadjaze stade, ye beke djaka mtsini mwa 5000. Hula ndo hulo crise. Owakomori walo Komori, ngwa ressentir crise. Ze taabu zilo harumwa Komori, kwatsu ressentir maranya. Yapvo ridjo handza sisi Wakomori lo hunu Farantsa, ridjuhe rirenge miadi. Ze madamano zo wandru wadjina zifanya ensemble, iyo tsi hadja hatru. Ndrongo za politique. Ridjuhe, rirenge initiative, rifanye dja Senegali, riziye, rambe karitsusa Komori pendant 2 mois, be ye gouvernement Komori wao ndo walao ze mali. Kwatsu risikiniya, kwatsu rifikiriya. Rirenge miadi nyi wadzadze hatru, rilo hunu Farantsa. Ngadjo organiser mkontsi, ba ike ngapvo mkontsi ye fomontsi wali Taufiki ya upréparer. Wandru wende fomontsi. Ridjipréparer sontsi piya. Si rilo hunu Farantsa. Ndasi rilo hunu Farantsa, ridjidailiye sisi, tsi ndo walo Komori. Ridjidailiye, ho henda Komori raone ze famille. Ridjidailiye, ye ulo na wana wendji yandzo yase vacances. Haukaya owalo Komori kwatsina hata haja. Kwatsufikiriya wandru. Pvoka concert ya mastari ngwaendao ika guichet fermé. Komori kahutsi taabu, kahutsi crise. Haukaya emaranya ngwao ma hypocrite. Ngwaronesa oizo waronesa, kwatsuronesa ndrongo za kweli. Mwono, mwananyasi Taiki, mwono ye mastari. Ikao ndo wapvira wasiha yo Komori. Mwono Wakomori heli wako participer harumwa ze ntsavu. Hula ndo hulo crise. Wakomori kwatsudjuha. Hula ndo hulo crise. Mkomori katsu ressentir. Yapvo ngarongoza we ma je viens. S'il vous plaît, nyi mlo hunu Farantsa. Ntsina hudja rambe ndja harumwa politique itsona hata mradi, itsona rendement, ya wanadamu ikao wandzo wadjimilikishe, ye daula ngwadjimilikishao, raore ze famille, yapvo djo handza si rilo hunu Farantsa. Katsufanya manifestation ya daula. Katsufanya manifestation ya ze agence. Na djo ya 100% rike konyo ndzima, ridjiziye ritsisihe Komori pendant 2 mois. Ribloqué, be mana ze agence zilo yapvo ndasi. Ye mana ze avion zilo yapvo ndasi. Na ribloqué pendant 2 mois ritsise Komori. Ba wana wendji, mwanadamu ulo na wana wararu na wana wane. Ikao ye billet sa iwaswili 2800 euros. Yapvo mwahani. Baanda ihe ya 2800 euros. Karidja bude. Karidja djiziya. Wallahi, yapvo mwahani. Ngwadjo subutu wayiheza hata 5000, hata 3000. Wallahi, nanyi ngamdjo henda. Mkomori. Kure santu waramba ukaya mashuhuli, c'est vrai ufanyishiha. Sha fikiri ka ngawe na wana. Radjuha sontsi piya, rarenga mesure, tsi nde ze mesure za madamano ya dimanche ensemble. Parce que ngardjo kaya Azali izo ya dhumani ya yafanye, ya ulona, ya udjo mdjibu Mnyezi Mungu, waye tse sha tsi ndasi, bera mbazi ndji hata kapvatsi rendement. Radjuha si ma je viens, ra Paris, ra Lyon, ra Nice, ra Marseille, rarenga miadi na initiative ya unesa ukaya karina usiha Komori, na ridjinike initiative, rifanye dja Sénégal. Sénégal wo population indji hanasi. Wo ntsi nkuu. Washindi warenge mesure. Pourquoi tsudjo renga mesure? Karenge mesure radjiziya. Nyi ma je viens. Kamkaradhi rarenga mesure radjiziya nyi ma je viens. Ba ze billet ngizo hali. Ze billet zireme hule. Ngwaonao ya ukaya wanu kwana utsaha wadju, wanu kwadjuka ma solidaire, wanu kwadjuka konyo ndzima. Na reheze ze billet hata ziwaswili. O wanadamu wa baba hauze dimanche, wala tsi wandru walo na fikira wasihe, wala ngwandzao Azali yasihe. Nge wende, na mwono ukaya wendji wakao harumwa ze madamano, wapviri wasingwa harumwa ze mashuhuli ho Komori. C'est-à-dire, ye ma je viens ndo wametewe crise, hauka kwatsuonesa, ye maranya ya ukaya ngamsouffreo. Na rifanye rike konyo ndzima, si ma je viens. Ridjuhe riréclame ze billets. Ridjuhe rike wanadamu wa konyo ndzima. Ye mhuu watru Ali Taufiki djana rifanya conférence. Haka uzonesa. Na rifanye, s'il vous plaît. Nyi ma je viens. Mlole ye utsiono uka ngawe na 2000. Maudu kuna ukaniyo. Ngawe na wana ngwandzo wabaliye. Haina hitswa 2800 euros. Ngodjo shinda ubale wana wararu wana wane use Komori. Yo nde message yangu nakandza nipviriye mbapvi ma je viens. Rifanye mkontsi wa urenga miadi. Katsude ra déranger agence. Karina ufanya madamano. Sha ndo uka konyo ndzima, ridjiziye, rirenge initiative ya ukaya ye mezinu, karina usiha Komori, mpaka ze billets zipvulwa. Wallahi, ça va changer quelque chose. Ze billets ngizo hali. Karika ma solidaire dju wananyasi ma Sénégalais. Mwarantsi o uvumuo. Ngamlao harumwa hadisi iyo, nidje harumwa ye hadisi yahangu. Watukufu, ngamdjo harumwa ze message zahangu. Ye message ya mwando, woyi mwananyasi yalola mdrumshe ikao kadjakana kartasi. Oui, m'appelle, je, hayi. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema uhandza ya Rabbal Alamin. Mwananyasi ikao halola mdrumshe. Ikao ye mdrumshe yamlola, woyi mdrumshe yatsukana kartasi. Mdrumshe ikao mdjeni. Hamlola wabaki hunu manga. Hanshi nde ne mdrumshe wahe hata wazaya wana waili. Ngwao yapvo. Eza djiri hindri. Hauka nu ngarongozao o ulanga na hayina mwanadamu ulo na mdrumshe, yarantsi mdrumshe, yenda zaho msiruni. Yarantsi mdrumshe, yaenshiyo hule. Ngarizambao. O wana wazalwa pvanu, yeka ngwao na wandru waume, ba ike mdrume hende hafanya 2 mois à l'extérieur, o wana wazalwa pvanu, wo udjuwa uka ma fidèle. She problème nde wadja nyumeni, okwashi nde wastahamili ula ufidélité. Mwananyasi woyi, eza mdjiri ya hindri. Mwananyasi woyi yo ufanya hazi ya plonge. Yo udjuha pvo tlasi 5 heures du matin à 4 heures du matin, hende hafanya hazi. Halawa hazini ndrongo za 14 heures, hadjo dahoni hadja lemba hindru. Holawa yadja lemba hindru haredjeyi hata masihu haredjeyi 23 heures. Eza djiri hindri, eza fanyisha hindri bo Wakomori. Ye mwananyasi woyi ye ulawa 5 heures, ika mongoni mwa usiku. Na pvale mwanamshe, ye hawarahe yakaudoka ndena ye Komori, wo hadja manga. Na pvo hawarahe wo baanda hadja manga hadja na nationalité. Hadja na makartasi. Rahe mwanamshe yedjalolwa, kadjamba ngumlolo. Kadja enshi nde naye, baanda ngena makartasi hadjikiki, kadjenda yalola ula mdru yakao yenshi nde naye, hamlawa. Ye mwanamme hakao yenshi Paris, mwanamshe nda hunu Marseille. Hamlawa. Ye mwanamshe hatru hadjalolwa ni mwanamme mdjeni. Yapvo ngadjo rongozi wanaume ikao ngwaremeyao o wana, ye mavalahe wadjeni, rwambe kaurisa. Ngadjo mwambiyani. Hauka zinu zo mtabishani. Kakarambo réalité. Halafu wendji wahanyu, ngamdjo commenter mdeye baanda mrende ha wanadamu wa pewu. Ngamtsongo uremeya e mazimedji wanyu aho masafarini. Wakati ula, e mwananyasi wola hadjuha. Odjuha pvala, yo hende hazini. Hadjuha 5 heures ntsu ila hende hazini. Hata ntsu iyo, ngwendo hazini, pvo djioni, haredjeyi hadja parisa ye voisin. Ye voisin wo mudu, sha tsi Mkomori, wo mudu. Hamwambiya za baanda ikao vraiment wena ngoma. E pvanu wodjuha, wotsobuwa mlango 5 heures huroha. Pvo kapvwapvira même pas 20 minutes hurudi hudja hubuwa huredjeyi. Ngoritabisho. Hako mlango waho waudiha. Ula bwana harusi hamba dje. Hamba oui. Ngotsongo djuha 5 heures huroha. Kapvatsupvira même pas 20 minutes hurudi hudja ubuwa mlango huredjeyi. Bwana harusi ngudjuwe eka haroha 5 heures, ye karedjeyi mpaka 14 heures. Kadjaelewa. Hata ntsu ila tsena. Ye hazi tsoka nda ila. Pvala bwana harusi yo uroha 5 heures. Ola motro ola. Umrenge ye mdrumshe. Mo mdjini hahe mdrumshe. Yo uhima harumwa arrêt de bus. Haono bwana harusi handjia harumwa bus. Ye mwanamshe hampara hamwambiya heya. Hata ntsu ila, ola voisin harudi hamwattaquer, ola voisine. Hamwambiya, écoute, eka ngoredjeyi, utsidoro mo mlango hakuu. Eka ngobuwo mlango, ngoritabisho, huroha 5 heures. Katsupvira même pas 20 minutes ngoredjeyi, pvanu ngawe na ngoma kutsu amini mdrumshe. Pvala ye voisine katsudjuwa ka ula mdrumshe adjina dondo pvala. Namwelewe hadisi. Namwelewe. Ula bwana harusi katsuyelewa. Hayi. Ipvanu ngamtsongo roha 5 heures tsende zangu hazini. Ngawa, yewo mwanadamu ndo uredjeye 5 heures ila haredjeye ndani hangu. Na mi mdrumshe hangu ngula halala. Owana hangu walala. Tsidjo pvasubuhi tsende hazini. Owe mdru ndo uredjeye. Hata bwana harusi, ze ndrongo zila ndo zishiya, we voisin mwambiya hata ntsu ile voisin hammenacé. Hamwambiya cette fois-ci ngodjo heleleya. Ngamdjo pare propriétaire. Nimweleze uka ngamritabishao. Hata ntsu ila, bwana harusi hamba nanibaki nione mwana zaza ola pvanu. Inu hadisi hindri. Subhanallah, ya Latwif. Mwanamshe kinaya ne mdrume ya huona kawe mdrumshe. Ye mwanamme wayi kadja huwaza, eza djiri hindri bo watukufu. Hata ntsu ila bwana harusi hamba no, leo ntsu henda hazini. Habuwa mlango 5 heures. Hende zahe. Handjia harumwa arrêt de bus. Hende hasihi harumwa deuxième arrêt. Hopvontsi. Hafanya à peu près 30 minutes. Haredjeyi. Horedjeyi hende buwa mlango, hende hundre mdrumshe wahahe. Nge pvala ngusiho na uheya. Croisement de sexe ya Latwifu. Ndaye na mdru. Ula bwana harusi. Haono ha hololwa nyantsu. Ya Latwifu. Hadjihundru hawabalili yo mlango. Ya Rabbi. Ye mwanamme wo kahakana valeur bo shonga ipasi. Hadjo hulola baada kudjakana kartasi. Ne mwanamme hawaraho wakado nayo mdjini, hadja na nationalité. Hadjo djuwa ya hulole na ikadja hulola. Hudja hulolwa ngawe mdrume hata mzaya wana waili, ngodjo umtrompe, ho usoni mwa. Oui, Ali Taoufiki, président de Festival de Comores, mes respects. Sha uka unipara pvanu uka untabisha baada zika en direct. Ya Latwifu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Wende mwanamme mo mdjini hanyu yaka ubidi ya hulole. Naye hakana makartasi. Sha baanda hulolwa ni mdjeni huka hudja dja udoro emeya. Ye mwanamme mdjeni. Wakati ula ye bwana harusi, hobuwa mlango, yandjie, hahundru. Ola mwanamme ola ne mdrumshe wahe ngwapvo itranda dju ngwafanyao batwani. Ngwafanyao mafitsi. Ola mwanamme wa mwono bwana harusi haredjeyi, hadjihundru hawabalilo mlango. Hakantsi hafikiri hata hanambia tiramu. Ezo nafikiri hindri, nani wauwo waili, halaani shetwani. Nani pare polisi, halaani. Wakati ula, hamba nani pare mwanamme wahe. Hapare mwanamme wahe. Hambe mwanamme wahe, hambe mwanamme ukaya, hapare mwanamme wahe hamba ntsu hundahoni. Fanya hata udje. Hamba bo pvale zadjiri hindri, hamba fanya hata udje hundahoni. S'il vous plaît, kanga una ndrongo ufanya uziya udje. Ola mwanamme wahe hende. Hamba en tout cas, tsidjo ambilwa rangu hale, wala ndjaka mleke mdrumshe wangu ngundrengeyo. She voisin henu wakati naro, tsidjo amba uka pvanu tsudoro haoredjeyi wakati yo uyo. Ndjaelewa. Tsifanya maka ngamwendo hazini, ndjenda hazini. Tsidja tsibuwa mlango. Tsambe mdrumshe ngamwendo hazini. Tsidja tsihundru ngende na mwanamme. Walo yapvo, ho fukoni ngwafanyao zina. Mwanamme hazi hamba dje, hamba wi ngwao yapvo tsiwabaliliya. Mwanamme wahe hakana usiu. Ula pvala hamwambia utsitwe fidjo. Tsonda buwa mlango, nirambuwe. Nirambuwe ndjuwe mdru. Ola mdrume henda buwa mlango, ola mwanamme. Mwanamme wahe mwanamshe handjo fukoni wandru waili. Hahundru ukaya, ola mwanamme mo mdjini mdzima wahe ndene mwanamshe wahe wo mdjini mdzima. Hamwambia ukaya déjà usa humenye ndola he mwanamshe wahangu. Hambie mwanamshe wahe ya ukaya wewe huli hitima. Ye mdrume wayi nde ya hwandza. Kwadjashinda afikiri hata hale ola mwanamme hamwambia. E mwanamme wahe ya ukaya, ne mwatru ola ukaya ngawe dhwamana no wana hangu, ne ndola ya hangu, rangu leo ntsina hudjo dahoni hunu, ha ukaya izo naona, ntsina udjuwa ukaza ipvahu, hau nipvaye siri ya kazwa ipvahu. Wakati ula ola mwanamshe handitwa zililo za kiunafiki, kaula ndami, mdrumshe mdru kamreme. Mdrumshe mdru kamreme. She kaula ndami, wakati wandiso lila. Nami tsihundru pvo ufanya uchafu ndaona mdru mdru adjina. Djuka tsihureme mbeye. Ndjadjo shinda nrésiste na mdjuka mdrumshe karemwa. She hari ngolilo ngutsaho samaha. Ola mwanamme wahe hambia, ola pvala he wahe ya ukaya. Woyi mwanamme woyi, woyi nde mwanamme yakade naye Komori, wakahwenda mbio pvwadzima. Woyi mwanamme mo mdjini hatru. Woyi mwanamme wakahwenda mbio pvwadzima. Ila ndo wakati pvala he, ola mdrume yakaudjuwa ukaya, ola haparo kahawara he. Ola haparo nshida ye naye. Baada hafikiria nipare yanambiye. Ola mwanamme wahe, oyi mwanamme pvo yanipara ndjakubali. Tsamba ushahidi hindri. Hanambia pare mwanamme wahe. Tsipare mwanamme wahe. Tsamba mi tiramu. tsinikiwa ne mndru kadha, nihupare ha ndrongo kadha ta kadha yadjiri. Hamba tula mze ndrongo zinu dépense, izo tsi ndrabo, uwo nde mwanamshe hangu nde yazifanya, nawe eka ngawe una kalima lambe, hata mwanamshe hangu woyi, yasikitihe hata yadjiuwe. Ntsina hamba udjiuwe ha ukaya, iyo ketsina maana. Sha ndo udja nuhambe mwanamshe hangu. Eya hwandza nde mwanamme mdjeni, ngamridi nambiyenyi wanawashe ikao mlolwa ni wadjeni. Ngamtsongo ukubali mohibwa ni wanaume wo midjini hanyu. Mwanamme mo mdjini hanyu tsauwa ka ngohibwa, undru wa fesho nga uhibwa ni mwanamme mdjeni. Sha utsidje ulolwa ni mdjeni, hudja uhibwa ni mwanamme mo mdjini hanyu. Hauka mwanamme mo mdjini hanyu kaka huona na valeur, djoka hahulola wakati ka huka harumwa taabu. Djoka hulola wakati ka huka célibataire. Djoka hulola wakati ka hudjakana ndrongo za. Sha mkubali nyi wanashe hatru mrende hama naifu. Mrende hama wandru ikao nga zitswa zanyu ngizo bizarre. Ngamkubaliyo mwenda mohibwa ni wanaume wo midjini hanyu. Ha utrompe wadjeni wandru waume. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Pvanyi wanaume, nyi wanadamu wa pewu. Mrenge shahawa mtrendeza. Au lieu ya urespecte wanashe hanyu. Mdjukwa, shemedji, waye mndru yarwaliya mndru. Ndrongo nkuu. Mndru yalole mwanamshe haho wo mndru yahutukuza. Mndru yalola mwanamshe mo mdjini hanyu wo mndru yamtukuzani. Wo mndru yamtowani harumwa taabu. Wakati kao muwaono kamdjaona na valeur. Muwaono kamdjawalola. Mdjomba hama ndoyi, cinéma hama nda inu, yamba ngena kartasi, bo mwanamshe cinéma, kudja penser ukaya ibidi yahulole baanda nde hawaraho, sha ngadja huona na valeur, pvo wahadja, baanda yeye hadja na papier, ikao ibidi yadja hulole, mtimizi miadi, baanda mkandza na Komori, sha hata wahendeze habaki Paris, hubaki Marseille, uhundru mwanamme mdjeni hahulola, finalement, e mwanamme mdjeni wola, huka hudja eka uwo mtrompe wo, ngodjo mrenge motro waho mwakao ya shikomori, ikao ibidi yahulole yatsuhulola. Subhanallah. Ngarambiao nyi wanadamu mwakantsi ho midjini, mwakantsi hunu manga, mwadjihantsu kaya haza hanyu kaliboshi na upeu, mkentsi djumwa, urenge wanashe ho midjini hanyu, hauwamanisa ne mavalahe wadjeni. Na mziye baulisa. Na nanyi wazee ba hata ngapvo wazeye, ngamlili na beba. Ngapvo mze tsoyi. Ye mze wenge na mwandzani wahe. Ye mwandzani wahe uwo. Wadungana depuis très longtemps. Ngudongo mrenge mdrumshe. Ngudongo mrenge mdrumshe. Izo ntsuhamba au hasard. Na pvo mi uhudjuwa mze wewe. Fikiri uriye Mnyezi Mungu. Ba zo djulihani ha piya ngodjo parwa na aibu. Ngodjo tswaye mdrumshe. Utsena wana. O wandzani wa leo unu wandzani wa gashi. Unu wandzani wa ndrabo. Uwandzani wa ubarzuli. Wa upviriana dingoni. We nde mwandzani wangu. We djana pvala ngodjo urenge mdrumshe. Ye mdru ikao udjo ndo msiruni, yende yafanye hazi. Yake fier ya uke mdrumshe nge fidèle, hauka mdru yolela mwana yazalwa hunu, ba ike huroha ngo nde mwana ola yo ukina ya uke wana wazalwa hunu wa uka ma fidèle. Sha nda wala watso uromo muhali, wa uka ma fidèle. Sha la plupart ya hatru sisi ma je viens. Sisi ma blédards, katsukina ya na ora hundra. Katsukina ya na ora hundra. Yawe katsaba mze, ye wo mze wa 50 quelque, ikao ureme yo mwananya. Yapvo nde mana napvire mbapvi yo. Wa udjwa udziro. Ali Taufiki hupviri yapvo huniwono, halafu ngoniparo, na huwono Kagame en direct, uditsa ngoniparo. Hundjiya yapvo huniwono Kagame, uditsa ngoniparo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Rambiye mwanamshe wo ya ukaya. Ye mdrume waho hahurantsi, ye mwanamme waho hamana nawe, ye shonga ipasisho kashina uhulola. Hakandza ndo profiter, haina asubuhi, yadje yapvo 6 heures à 5 heures, yadje ndo lala nawe, tsawe hadja hahumanisa ne mdrume. Mnyezi Mungu kado homolipva, ye voisin, nde yadjihundra, yambiye mdrume waho, wakati kao ngadjaka umwambiya ukaya ngapvwadja mdru, sha, hambiye mdrume waho pvanu ngotsongola wa 5 heures, hurudi huredjeyi 6 heures. Pvanu ngotsongola wa 5 heures, hurudi huredjeyi 6 heures, wo nde voisin. Haukaya, ye mdrume yo ula wa 5 heures, ola motro mo mdjini, yaka hawara he mdrumshe, ngurambiyo hadja pvala, 6 heures, ngubuwo mlango ye voisin ngwisho hayi. Woyi ngulao 5 heures daridje 6 heures. E mdjomba woyi na ngoma, hakamba ka nguwatabisho. Finalement, hadja hahundru mdrumshe wahe, ho fukoni, nge ngufanyo mafitsi, ngufanyo croisement de sexe, ngwafanyo mafitsi, finalement, hamenye ila ndola, bwana harusi haredjeyi, hadja hundru mdrumshe ho fukoni hahe ne mwanamme ola, na ola mwanamme mo mdjini hawo. Yo nde mana ridjo mwambia nyinyi wanaume. Mlo harumwa emidji wanashe wahanyu mwatsuwalola, na mrentsi wanashe wahanyu na wandru waume hawo en paix. Na mwarentsi en paix, waenshi en paix. Wanashe wahatru na mrentsi wa ulaba. Mdji ya nkili, eya hulola wo ndiya hwandza. Utsidje udjwamba ukaya woyi handola sha wo ni mwandza ude motro hangu radungana rangu Komoro. Riya Mnyezi Mngu ba ulisa. Fikiri ho ridjoka hwenda. Eya hwandza ya hwandziza ndiya hulola. Ya hunika maesha, ya subiri, neze taabu ikao nde mzienshiyo. Sha nganyina matso male. Ye mdrumme waho ngusimbo reka ngushindo reka katsushinda. Sha hauhantsi yapvo, hahunika kartasi, hauhantsi yapvo tsomwambiye mdrumme waho, rahana mrenda izo. Mwambe chéri, apvasa kutsushinda, na pvanu hoshinda udjipvize mdrumshe, hau mdrumshe akina ila ngiyo très important. Hadisi nene mdrumme waho wambe katsushinda. Hauka wandru djuwa uhadisi à l'amiable, mndru harantsi mndru, ne mndru yahundru mndru ikao ngudjo djipviza mndru. Rahana wenda wamrenge shonga ipasi, sha mndru ikao hari uparo kado nayo mdjini. Yapvo message inu ngambesho wanashe wahangu. Ngambesho wanashe wahangu. Ikao ngwaono wanaume wadjeni, na mrespecte wandru waume wahanyu. Wohundra mwanamme mo mdjini hanyu. Na ibidi yahulole kadja hulola. Subutu mwambe ukaya wenu husi, we shonga ipasi, fanya hama kutsuniona, nlawo tsidje hunsubiya. Beka unandza djoka hunilola. Djoka hunilola. Tsoyi ye sinema inu, we mndru ulo na kartasi rangu hale, tsoyi henda mete mwanamshe woyi harumwa problème. Mwanamme ndo yadjo wona nge ndjiyao na ulawa, yasubutu yambe ngubaki. Lo kaliboshi la mdrumme. Hauka kapvatsi mwanamme, yadjo dja yeparse mdrumshe wahe, nge pvala ngufanyo ndrongo tso ndizo, ngufanyo zina ndo ambe ukaya, amfanya mantsona, bo she tsi usami, tsi usami hinda ho. Mndru yahundra nyama yahe iliwao. Apvo ngamhambo mwanamshe wahangu. Ndjamba udjirende nayi. Sha assume. Emadjitso, haukaye bwana wo kana uhulola. Eka kana uhulola, djoka hulola, raha wakati udjaka hukana wana. Naye hahutwa wahende zahe. Idja ngawe na wana, ngombuliyo le banda yadja lufanya zo yandzao harumwa she trada sha mdrumme. Apvasa mdrumme hahufunguwa. Ngawe yapvo. Ye message ntsika uhambiya ile mdrumme we yarambuwe. Le kaliboshi lo lirambuwe mwanamme uwo. Ya ukaya hahumenye ndola na eka na uhulola. Yeka kweli na hulole yahonese. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ze ndrongo zinu zishandja ukaya uramu amini Mnyezi Mungu. Nde mwandza kudra, nde udjo rinika kabuli, insha Allah. Wanashe wahatru wadolewa ya ukaya. Enyama indji ya gashi mwanama. Mwanama Isa. Mnyezi Mungu yarengeze ze roho. Ze ndrongo zinu zife. Nano wandzani wa pewu ngamdjo rudi nambe, mndru natsi paro kubali habala mwandzani hondo dahoni, ngamrudi nimwambiye. Watsike confiance ya ubala mwandzani hombala hondo dahoni. Hohenda darenge mndru mdrumshe, na watsike confiance, s'il vous plaît. Mwandzani ndo ndziani, ho dahoni nehi. Nehi. Haukaya wabuwe matso ngwandzo walili wanyahawo wamenye wananyawo ze ndola. Makariboshi ya shonga. Ngamdjo harumwa e message ya pvili watukufu. E message yangu ya pvili watukufu wa Komori. Woyi mwananyasi ikao uyenshi ho Paris. Yadjuwa mdrumshe yamlola, e mwanamshe hadja 2016. Hafanya ukumbi daye ne mdrumshe wahe baanda ye mwanamme ngena kartasi, ngena nationalité, e mdrumshe kadjakana. Hayenshi nde na ola mdrumshe wahe, hashindi wazaya mbayi za wana, hanike mdrumshe makartasi. Hambiye mdrumshe wahe ya ukaya, ngamwondo nalole heya dasha ngamna hulole wewe bo chéri na ole wotsi mdji mdzima. Na mwisho, wotsi mdji mdzima, habaliye mdrumshe wahe hamba ngwaondo wafanye ada, ze mali ziwakelentsize. Ye dhahabu idjo unikwe mdrumshe izo mali zahe nde ne mdrumme, djo walole wana. Ye mahari ne mapesa djo tula pvala yao yahawo, wadjo urumia pvwadzima. Waelewana yo nde heli yabidi, nyi makariboshi. Heni ufanywa ada nafanye nde ne mdrumshe wahe ba ike mdru halola Mmaore, halola Mndzuwani, halola Mmwali, wandru na wafanye ada ngeri dja be mdjeni. Mtume ze mali mdje mwentsi zo wana. Ye bwana wayi haone fikira ya hadisi nene mdrumshe wahe ola. Ola tsi mdrumshe ulo na ndrongo zahe. She mdrume nde amnika kartasi. Sha e mdrumshe katsina erreur. Wa hadisi. Ye shuhuli préparé wa wasihi Komori. We mwanamshe rangu ya hadja fanya maha sita. Na mangale mdrumshe hadja fanya maha sita mdrume ya mwandza, ya mwandziza mfanyia ukumbi. Hadisi na ya mbali yo nde ya mfanye, ya mlole he ada. Hambie famiyi yahe ka ngamdjo nilole mdrumshe we he ada, hauka we nde mdrumshe nimwandzao. Ye famiyi yahe mwanamme kwadjaka, kwadjaharaya. Wakubali ye shuwa yahe mwanamme. Wadungana, wakati ula, wasi Komori, ye shuhuli yandiso fanyishiha. Ye famiyi yahe mwanamshe wadzihe mafu ne ze griffes. Wo usiku bwana harusi yende dahoni ye dimanche. Oui, Yakubu Nuralai. Alaikum salam. Yende dahoni ye dimanche. E wakati ye dhahabu yasa yatolwa, ya présentewa, ye dimanche. Oui, mon frère Momo. À partir ya 14 heures, umani undjiya hula mdzadze wahe, hula nduzahe zahe mwanamshe. Na pvale mwanamshe hula mdzadze wahe mwenyi humzaya hafu. Yo ulo pvala nde mwananya mdzadze wahe, ne wananya wahe mwanamshe ola. Wasi pvala wambie mwanamshe ya ukaya, oui, l'amour sucré, bonjour. Wambie mwanamshe ya ukaya sisi nde rahupveha manga. Na mwangalie daho la hitima. Sisi nde rahupveha Farantsa. Rahuza ziunga. Ne ze mali zahatru. Rahupvitsa ho baharini wapvira Grèce wenda manga. Hudja leo, hudja ngo lolwa he ada. Ye dhahabu inu si rirenge si famiyi hauka si nde rahupvahiza. Ye mapesa yanu rirenge, subhanallah. Ya Latwif. Warenge. Wamana ne mwana hawo, wambie mwana hawo ukaya, rikaulinda usiku nudje, dje rirenge isho rahuza. Badi wandru djwa hwenda harumwa mahadisi. Wandru kwawafanya violence, yo hambwa violence. Ye bwana harusi ola halole mwana hanyu ili ze mali zikale ntsi ze famiyi, ili zikale ntsi zo wana. 14 heures ye dhahabu irengwa. Ne mdzadze. Ulo dahoni hula mdzadze wahe wa bibi harusi ikao nde mwananya mdzadze wahe. Ne wananya bibi harusi. Wadiwaza ya ukaya ye dhahabu yo ngedjo djwa uhuziwa ihise. Oui, mon frère Ibunardo Ben. Ngedjo mkinishiye dhahabu ihise. Ye mapesa lahise, mweshelee mwana hanyu maudu. Msadjadja undjiyo dahoni, ba yalindjiya, bwana harusi na bibi harusi, wambilwa ukaya, yinu ngarirengao ze mali, wakati ikao e mwana hanyu halolwa, hadja manga ngasina 6 ans, maha sita, halolwa ni mwanamme woyi, hapveha ze mali zahe malene hamnikani. Hayina shaparo hamnikani. Hayina zafanyishiha hamnikani. Finalement halolwa ne mdrumme wahe mdjeni, hamlola he ada, msi yapvo mrenge ze mali, ye dhahabu, na ye mahari, ye yatolwa pvontsi piya, mrenge wakati ikao à partir ya 14 heures, ye dimanche, bwana harusi kadjaona. Bwana harusi kadjaona hata mba ndrongo tsoka yo ndzima. Bibi harusi kadjaona ye dhahabu, haidemande mmwambia ukaya, kana wiwona tsena. Yala nde mali mwambahiza. Mdiwaza ka ze mali mwambahiza, handisa nyumba. Ze mali mwambahiza, hapveha mbesheyani. Hayina mwezi yo mbesheyani mapesa. Bwana harusi yahe ya masera ha usiku ngwandzo yarantsi mdrumshe. Ngamwandzo nuhambie bo bwana harusi. Utsirantsi mdrumshe waho, ke mdrumshe waho yendishe yatima. Kafiwa ni mbaba na mdzadze. Ze ndrongo izo kadjazandza. Ze ndrongo izo kadjapvendza. Mhadisi mlolane, ze mali ne dhahabu zimkane ntsi zeni mdje mlele wana. Huoneke famiyi yahe heli izo wamfanya kwadjamfanyiya ha umwandziza. Sha wamfanya ili wammanise nawe. Haukaya warenge dhahabu wende zao. Warenge ze mali wende zao. Waatake mwana hawo wamba uka zinde ze mali rahupvahiza. Yapvo ndjo handza nuhambie we bwana harusi. Utsidje hudécourager hane mdrumshe waho. Hauka e mdrumshe waho nge innocent. E mdrumshe waho ze ndrongo izo kadjafikiri daye nao. E mdrumshe waho ze ndrongo izo kadja, ani, huono ka wamdeya. Eza baki hindri, urenge mdrumshe waho udje zaho mtrawe, raha modja fanyiwa, nyi gangi mwadhulumiwa. Renge mdrumshe waho, une wana upveze udje zaho bo bwana harusi. Udodjuwa ukaya ye famiyi yo tsi famiyi hindru. Yo famiyi ya pewu. Ikao bidi wo mdji wa walapve. Sha wadona hata hale dhahabu idjo hudja warenge ne ze mali wambe ukaya zinu kamna uona. Zinde ze mali rahupvahiza. Subhanallah. Ye mwana hanyu katsupvowa. Sha ye dimanche ikao bwana harusi hende dahoni. 14 heures he dimanche. Ngamlonge dhahabu bwana harusi atsiwone. Ngamlonge dhahabu bibi harusi atsiwone. Finalement ye message inu rikaurenga basi nde rahupvahiza. Ya Latwif, iyo nde mana ndjo hambia bwana harusi. Mnyezi Mngu na unike hikima, ya hunike nvu na swiha, ukane roho nkuu, udoelewa ya ukaya, ye mdrumshe waho, zinu katsuzidjuwa kadjazandza. Samihe mdrumshe waho, renge mdrumshe waho mtwawe. Haukaya ye famille yo ngwao prêt wamdjuseni muo. Ye famille yo ngwao prêt wamwangamizeni. Ye famille yo ngwao prêt wangamize mna mwana hawo wo mwanamshe. Hauka ye mwanamshe ndishe yatima. Ya hantsi ke mdzadze ulio yapvo wo nde mdzadze wahe mwananya mdzadze wahe. Ya hantsi ukaya o wananya walio yapvo wa mdzadze mdzima, daima iwao ngwadjo msuteni. Sha wadjihundru wakaudona tahali ya matsi wandru waparo ona dhahabu. Iyo nde heli ya wanadamu wakawayi, wenda hata Mnyezi Mngu ya wabasauwa, za nkili zahao zo utrawa. Yapvo ndjo hambia bo bwana harusi, ngamhusupliye, ni uhambiye, ya ukaya, ye mdrumshe waho mwandze umwandzize. Haukaya huono ukaya kutsulolo mdjini hanyu ngolole mdrumshe waho mdjeni. Ye famille yahe yapvo ndo wahimile mdrumshe wo hasha. Wandzo wammenyele umulu, wandzo wamwangamize, na izo wafanya wao usulu wa préparer missile wambesheni. Wa préparer gris-gris wambesheni. Iyo nde mana bo bwana harusi. Bale mdrumshe waho mye uhe no wana. Utsidje hutwawa hwende zaho parce que apvasa rizambao bwana harusi ngasina 3 jours à 4 jours, katsupare mdrumshe, katsutunde mdrumshe, ye mdrumshe ngo mdjini. Yapvo mdrumshe wo nge harumwa hatwari bo bwana harusi. Ye mdrumshe wo ngudjo ulawa iho bo bwana harusi. Ye mdrumshe wo ngudjo dhulumiwa iho bo bwana harusi. Yenda renge mdrumshe waho ukaya izo wafanya hupatsa Mngu ndo djo hulipva. Enda warenge mdrumshe waho no wana uke mdrumshe waho katsi d'accord ne zafanyishiha. Huoneke mdrumshe waho nge harumwa shingo. Huoneke mdrumshe waho ye famille wamkaushiya. Hasibabu nde dhahabu yahe. Yenda hata mdrumshe apvo msafara yakaudja hunu, yapashiye, hapashiye ha 4000 euros. À l'époque, 2016. Et 4000 euros, yo 2 millions. E dhahabu iyo, yani, iwaswili dans les 6 millions à 7 millions, hata 10 millions. Ye dhahabu iyo. Na huono kawarenge piya. Yapvo bwana harusi, ngodjo maniye mdrumshe. Ngorontso wana haho, e damu yaho idje iliswa sumu dahoni ho. Ngorontse mdrumshe waho, yadje aliswa sumu dahoni ho. Iyo nde mana bo bwana harusi, kuréveiller. Wandjiya nkili waelewa ya uka itwamaa ho ndo wana. Utsitsona kawe mdrumshe mdjeni, ye mdjeni sha yo uhandza, ye mdjeni sha uhurespecte, ye mdjeni sha uhutukuza, ye famille yahe ndo walo shani, ye famille yahe ndo walo wapva mrongozo nyi famille nyinyi. Wallah, yeka bibi harusi wo hahundrwa ni taabu, yeka mumfanya mafitsi, wallahi na Mnyezi Mngu. Baike wo mdji ngwadjuwa we hadisi. Ngamdjo mwafisheni ha mdji. Ngamdjo afishe famille yo. Owakomori wamlaanini. Wakati kawo nyi kamrendwa zema. Mdja mrendwa zema ni bwana harusi mdjeni. Mrendwa zema ni mwana ikao yatima yafwa ni mbaba na mdzadze wahe mwanamshe. Mdja apvo ngamumtsimbiyao mbi. Bwana harusi wenda dahoni ye dimanche 14 heures katsuone dhahabu. Katsuona ze mali. Finalement, e message yahenda. Ze mali zinu nzinde ze mali rahupvahiza. E wandru réagissez helilo. Ngamdjo djuwa mgarde dhahabu sha muhadisi. Ngamdjo djuwa mgarde mapesa sha muhadisi. Haukaya izo tsi ndizo bwana harusi yaelewana nde ne mdrumshe. Waelewana ya ukaya katsulola ho mdjini, ngondo yalole mdjeni, ne watrume wadzima, ze mali zo wakelentsiza. Sha mdjo hundra stratégie na namna mrumiye. Itso tsi viol. Haukaya yo hamba viol, yo criminalité ndiyo mwaifanya nyi famille. Mnyezi Mngu ndo udjo, ani Mnyezi Mngu ndo udjo mhukumuni. Haukaya nyi famille, mrende ha shani. Mrenge dhahabu yo ngamfikiri uka pvo déjà nganyi matajiri. Baike dhahabu yo ikute 7 millions à 8 millions. Iyo kena ushinda imbaliyeni. Wallah, ngamdjo eshelea mna mwana hanyu yatima. Ikao yeka mrantsini, yo mfikiriyani, yo mbani, handisa nyumba, nane nyumba iyo katsina besoin yadje yaitimizi, wakati ikao yapvo ngudjo yatimize wandru, wadje wamuwe. Hata mpaka nde yapvo Wakomori, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, na mwiso mwema, yarengeze ze roho, ze roho zahatru zibuhe, rike wanadamu wa udofikiri uka zintsi ndjema horendana naye. Unu upeu zinu rifanyao, zinu zo urisa, zinu kazirendwa, raishelea yo ridjo kahonda, ba iyo ndo wakati Mnyezi Mngu yadjo rinika taufiki, raziya horendana naye. Mdji hama ndanyi mwahundra mdru ikao yadja lole mwana hanyu. Famille hama ndanyi mwahundra mdru ikao djo lole mwana hanyu na wo mdjeni. Ngamdjo mrenge dhahabu mumfanye menace. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mnyezi Mngu yarengeze ze nafsi. Nambiye bwana harusi wa ika, s'il vous plaît. Fanya haniza ufanya urenge mdrumshe waho. Utsidje humaniye mdrumshe waho pendant 3 jours, kakumpara, kakumwishiya, kakumtundu. S'il vous plaît. E mdrumshe waho nge en danger. Ngodjuwa ndo ka nge en danger. E mdrumshe waho katsi parmi ne kuyafanywa ne famille warenge dhahabu. Mdzadze waho wana haho nge harumwa hatwari. Mdzadze waho wana haho nge harumwa taabu. Utsidje hubude bo bwana harusi, humaniye mdrumshe hwende zaho rantsi mdrumshe. Wakati ka mdrumshe waho yapvo ngo mwantsizo, yadje yafeyo. Ngodjo mwantsi yadje yadhulumi. Ngodjo mwantsi yadje hansha harumwa taabu. Wao déjà wasa muhimiliya hashara. Yapvo renge mdrumshe waho, msome hitima mdjisilihe, wadjo mfanyiyani zindru, wadjo mbiyani baoni, ubale mdrumshe waho mredjeyi, mdje mtume, mtsahe maesha yanyu, inshallah. Mnyezi Mungu narisamihi, arinike mwiso mwema na taufiki. Bwana harusi woyi, ye roho yahe imredjeyi, yaelewe ukaya wandru wadja uzaya mwana hafu, wandru wadja uhundra mali zindji ya mdro, wandru wadja uhundra tuma. Mnyezi Mungu harenge mdzima, ye mdzima ke kazili, rone ya ukaya bo bwana harusi, sikine mdrumshe, urenge mdrumshe waho, utsimhentso mdjini ho, e mdrumshe wo yadjodja yalatsizo ya nkili, hau yadjodja yadhulumiwa, ndapvo yala hasara ndawe, hau kapvo wana wadhulumiwa. Ye mdrumshe ngorambo ukaya katsi parmi ne kuyo, renge mdrumshe wende zaho, ba iyo famille yala hitima, iyo famille ya zulu, iyo tsi famille ilo na roho, sha iyo famille ya djihantsi, djuma urenda nayi, iyo famille ya djihantsi ukaya udhulumifu. Hata mpaka nde yapvo, Mnyezi Mungu narinike taufiki, yahifadhwi ye wa Komori, yahifadhwi ye Mayotte, yahifadhwi ye maraya ya Mayotte, yahifadhwi population ya Mayotte, yahifadhwi wa Komori jimla, yarinike hikima na roho nkuu, rike wanadamu waudo wandzana, waudo fikiriana, ritsidje rikantsi djuma rundana nayi, radjenda rala hasa, o bangweni kiyama, hau ka sontsi piya ngaridjo uredjeyi, Mola, Jalla Jalal, Mnyezi Mungu yadje yarinike taufiki, yarisamihi makosa, o usiku wa leo, usiku wa kheri, ikao tsumu rifungao usiku wa djana na leo, Mnyezi Mungu yarinike ze baraka za tsumu inu, irengeze wa Komori ze mo zahao, irengeze o wa Maore ze mo zahao, rike wanadamu wa uhoma hunu duniani ha urenda na ndjema, ritume riwahe ze nyumba za akhira, yaani nde makaburi yahatru, ridja wonishiwa mwenje, sha ritsidje rili hasara, hata mpaka nde yapvo, longue vie à vous, Mnyezi Mungu ngudjo rinika taufiki, yarinike mwiso mwema, yarinike hatima ndjema, o usiku wa leo uke usiku wa baraka, ha sontsi piya, insha Allah, hata mpaka nde yapvo, boum.